tener un bebé por segunda vez. I don't know how he knew. No sé cómo él lo sabía. Maybe he read a book in it, I don't know. Quizás leyó un libro, no lo sé. But it's very painful in fish cleaning. Pero es muy doloroso limpiar pescado. But now all of you here are going to be, you already are fish cleaners. A todos los que estáis aquí sois ya limpiadores de peces. Every believer is a fish cleaner. Every believer. Every believer. Cada creyente es un limpiador de peces. But it's just a matter if they're doing the fish cleaning job. Pero es solamente se trata de si están haciendo el trabajo de limpiar pescado. And so what we're going to have some fun doing here Lo que vamos a hacer esta tarde es divertirnos un poco. is some things that are just a little bit different. Las cosas van a ser un poco diferentes. I'm having the whiteboard come in here. Me traen ahora la pizarra blanca. Thank you, my dear friend. Gracias, Peter. Excellent. Or would you like? Good, thank you. We are in a number of large churches, Hemos estado en un número de iglesias grandes and I would like to have a whiteboard. y siempre digo, me gustaría tener una pizarra blanca. No, well, give us we'll put it up on the internet and we'll have it put on the screens. No, te vamos a poner en internet y lo pondremos en la pantalla. I said, I don't trust it. No me fío de ellos. So they have television cameras. ¿Sí, Adrián? They have television cameras. Tienen cámaras de televisión So they put one camera on here, y ponen una cámara hacia la... and then they're on the big screen. y después lo ponen hacia la pantalla, una cámara apuntando al pizarrón. Do I have no pens? But as a professor, I have to have a board to write on. Pero como profesor necesito tener una pizarra donde escribir. No problem. You got there good? Sí. Ahora se pueden ver el piso. That's all right. Do whatever you need to do. Sí, sí, también. Excellent. So I'll be using this as we go along tonight. Y lo voy a estar usando a medida que avancemos esta noche. And remember, you right here are the most important person in somebody else's life. Y recuerde que tú que estás aquí eres la persona más importante en la vida de otra persona. Did you know you have that kind of power? ¿Sabías que tienes esa habilidad, ese poder? You know people I don't know. Tú conoces a personas que yo no conozco. You all have circle of friends. Todos tenéis círculos de amistades And often in conversations, y tienen conversaciones you may say something to them y puedes decirle algo a ellos that could change their life. que puede cambiar su vida. You know, when people have problems, Cuando la gente tiene problemas, you know who the first group they go to ¿sabes cuál es el primer grupo al que ellos van? or they turn to? ¿A quiénes acuden? Who do they turn to first? ¿A quién te diriges cuando tienes problemas? To their friends. Friends. The first group they turn to friends. The second group is pastors, and the third group are professionals. El primer grupo son los amigos, el segundo grupo son los pastores y el tercer grupo son los profesionales. And when I left teaching from the university, Y cuando dejé de enseñar en la universidad, I wanted to work with adults. quería trabajar con adultos. Students are okay, but I want to work with adults. Los estudiantes están bien, pero quería trabajar con adultos. Because I know as adults, you are going to have a greater influence on people's lives. Porque como adultos vais a tener una mayor influencia en la vida de las personas. And so when we started Living Foundation Ministries, Cuando empezamos el ministerio Living Foundations, it is a counseling ministry, es un ministerio de consejería. but if you promise not to tell, Pero, you promise not to tell. pero si prometen no decir, It's really a teaching ministry. es un ministerio de enseñanza. What do you mean, teaching ministry? ¿Y a qué me refiero con el ministerio de enseñanza? When people come to me or any of my staff for counseling, Cuando las personas vienen a mí o alguien de mi staff vienen por consejería, there are two things they are told. hay dos cosas que se les dice. What are those two things? ¿Y cuáles son esas dos cosas? Number one, La primera de ellas, we teach them that we do not fix problems. le enseñamos que nosotros no solucionamos problemas. Now think about that. Piensen sobre eso. They are paying to see us. Ellos están pagando para vernos. It's not cheap either. Y no es económico tampoco. But we tell them we do not fix problems, Nosotros no solucionamos problemas, but we would teach them biblical tools to work through their own problems in living.
pero le vamos a enseñar herramientas bíblicas para poder enfrentar los problemas en su vida. You say, well, what is a biblical tool? ¿Y qué es una herramienta bíblica? Well, it could be a specific scripture, Puede ser una escritura, un pasaje específico, or it can be a principle taken from scripture, y puede ser un principio que sacamos de la escritura, or something we learn through research and experience that does not violate scripture. o algo en la experiencia de nuestra vida que no viola la escritura, que no va en contra de la escritura. Well, why do you call them tools? ¿Y por qué lo llamamos herramientas? Because what that does, Porque lo que hacen it transfers the responsibility of the change over to them off of you. Porque eso transfiere la responsabilidad de su cambio hacia ellos y la quita de nosotros. People who come to professional counselors, Las personas que vienen a un consejero profesional, they expect us to change them. ellos quieren que los profesionales les cambien a ellos. I have 4 degrees and I can't change anybody. Yo tengo 4 carreras y no puedo cambiar a nadie, However, I can teach tools pero puedo enseñar herramientas that they can apply, que pueden aplicar, that they can change their own life. en las que pueden cambiar su propia vida. Now, that's the first thing we teach them. Eso es lo primero que le enseñamos. What's the second thing you teach them? ¿Y qué es la segunda cosa que le enseñamos? I tell them that whatever you learn from what you're going through, Y les enseño que cualquier cosa que hayan aprendido de lo que están enfrentando, we would like for you to share it with somebody else. nos gustaría que lo compartieras con otra persona. Now, they usually do not accept that at the beginning. Generalmente no aceptan eso al principio. They're hurting and they want some help. Ellos están dolidos y quieren ayuda. And I understand that. Y eso es entendible. But I have had people write me long time later. I have people write me, email me, message me a long time later. Pero las personas me escriben luego, mucho tiempo después, Say, by the way, I was able to share with a friend the things you taught me years ago. y diciendo, tuve la oportunidad de compartir lo que tú me enseñaste con otra persona. We were just sitting at Starbucks, we're having coffee, and they said something, and I shared it with them. Y estábamos simplemente tomando café en Starbucks y dije algo y pudimos compartirlo. So, again, I'm really a trainer personally. Soy realmente un entrenador. I don't care for the word counselor. No me importa la palabra consejería. My favorite title is the professional fish cleaner. Su título preferido es un limpiador de peces profesional. I don't have any degrees in fish cleaning. One of my favorite authors, Dr. Paul Meyer, he's a psychiatrist. Uno de mis autores favoritos, el doctor Paul Myers, un psiquiatra, He made a very powerful observation. él hizo una observación muy poderosa. Now listen to what he said. Escucha lo que dijo. A majority of mental health problems can be avoided. La mayoría de los problemas mentales pueden ser evitados. How? ¿Cómo? By becoming skilled in the use of the forgiveness tool. Al ser habilidoso en usar las herramientas del perdón. And you say, wait a minute. Espera un momento. ¿Qué quieres What do you mean, skilled in the forgiveness tool? ¿Qué quieres decir con habilidoso en las herramientas del perdón? Forgiveness is like milk. Excuse me, in Spanish. That is like drinking water. Forgiveness is like drinking water. It's easy. Okay. El perdón es como beber agua. Es fácil. You pour water into a glass, Pones agua en un vaso, you drink the glass, bebes el agua you drink the water. y te bebes el agua. So why would you say becoming skilled in the use of forgiveness? Pero ¿por qué dice entonces volverse habilidoso en el uso del perdón? As we go along, you will understand. A medida que avancemos lo entenderéis. Also, another one of our favorite writers made this observation, Dr. David Stu. Otro de nuestros autores favoritos hizo la siguiente observación, el doctor Stu. Forgiveness is the key to resolving the pain of the past. El perdón es la llave para resolver los dolores del pasado. Without it, nothing is ever put to rest. Sin eso, nada puede descansar. Now, surprisingly, however, Sorpresivamente, many people have a hindrance that keeps them from forgiving. muchas personas tienen como un obstáculo que los previene de perdonar. The very first book we had the privilege of writing, El primer libro que tuve el privilegio de escribir it was called I Should Forgive But. es Debo perdonar, pero. And Brother Peter is going to have that arranged for us sometime where you'll be able to get it.
Y nuestro hermano Peter puede tenerlo a su disposición si lo quieren obtener. And actually, Peter and Sharon have really put all this together for us. Peter y Sharon, ellos han organizado todo esto para nosotros. But when we wrote the book, Cuando escribimos el libro, all I did was keep a list of all the reasons a person will not forgive. fue escribir todas las razones por las que una persona no perdona. Now, when I am working with somebody and they tell me something, I just cannot forgive them. Y cuando estoy trabajando con alguien y simplemente me dice, yo solamente no los puedo perdonar, I say, no problem. no hay problema. You're very good. I would say, come on up front, ladies. We love to have you. Vengan hacia Come on adelante, up. no sé. Hola. Come up, no problem. Aquí, pueden sentarse So- por acá. I would say I'll say, lay aside for a moment the reason you should forgive. Vamos a ver la razón por la que deberías perdonar. And just tell me why you can't. Y dime por qué no puedes. That I have found Y después me encontré that if you answer that reason they cannot forgive, que si respondes a esa razón por la que no pueden perdonar, they will forgive. ellos van a perdonar. For example, a lady came to me one time Un ejemplo, una señora vino a mí una vez and she says, I cannot forgive. me decía, no puedo perdonar. And I said, there's a particular reason. ¿Hay una razón en particular? He says, well, I know I should forgive. Yo sé que debería perdonar. I said, well, tell me what's going on in your life. Y dime qué es lo que está ocurriendo en tu vida. And she was very stiff. Estaba muy tensa, muy dura así. And I said, by any chance, are you feeling angry? ¿Por alguna razón te estás sintiendo airada o No, molesta? I'm not angry. Oh, no, no estoy molesta. If you gave yourself permission to feel anger, would you feel angry? Si te dieras permiso para experimentar la ira, ¿te sentirías molesta? Well, I'm a Christian, and Christians are not supposed to be angry. Pero soy una cristiana y los cristianos no debemos molestarnos. Isn't that or something? I thought that was interesting. You see, a reason she was not able to process it, La razón por la que ella no tenía la capacidad de procesarlo, because down inside of her, porque dentro de ella there was a reluctance to acknowledge the fact that we're angry and realize anger can be used in a positive way. había una resistencia de reconocer que había ira dentro de ella y el hecho de que la ira puede ser usada de manera positiva. One of the reasons that the believers have a hard time acknowledging the existence of anger Una de las razones por las cuales los cristianos tienen dificultades al reconocer la ira, because there's so little written about it, a positive benefit of anger, so little taught about it, es porque hay muy poco escrito acerca de ese tema y se enseña muy poco acerca de ese tema. and rarely is it preached about. Y muchas veces ni se predica sobre este tema. You see, when working with an individual or families, Cuando trabajamos con individuos y con nuestra familia, anger is probably the most common emotion that's being expressed to me. la ira es probablemente una de las emociones que se experimenta con más frecuencia. But see, you're learning as a skilled people helper, Pero ustedes aprenderán como habilidosos en ayudar a las personas there is one benefit of anger. que hay un beneficio para la ira. You see, the positive bit of anger was the basis of the book La Ira, how to... ¿Cómo controlar la ira? Got it. I think that's out there somewhere. When we wrote that book, Cuando escribimos el libro Cómo controlar la ira, que está allá all afuera, I did was keep a list of all the causes of anger. lo que hicimos fue escribir una lista de todo lo que causa ira. And then in the very first chapter, Y en el primer capítulo, I said, how to make anger a friend. cómo poder hacer la ira nuestro amigo. A friend like that, I don't think I want another friend. Yo no, con un amigo con ese no quiero más amigos. I says, anger can be your friend La ira puede ser tu amigo. if you use it Si la usas to reveal personal needs para revelar necesidades personales that God wants to meet que Dios quiere satisfacer for your benefit para tu beneficio and His glory. y para su gloria. When we shared these first in Venezuela about 14 years ago, Cuando compartimos esto en Venezuela 14 años atrás, some of our friends here from Venezuela remember Francisca and Irma. You remember them? Yes. This lovely couple here were friends of ours in Venezuela many years ago. estos son amigos de nosotros de Venezuela de hace muchos años. But Francisco and Irma took that book and made a handbook to go along with it.
Ellos cogieron ese libro e hicieron un material que va con ese libro and set up small groups throughout the country of Venezuela. y hicieron estudios en grupos pequeños en Venezuela. And up to 6 years ago, they had taken 5,000 people through that book. Up to 6 years ago. Yeah, that was the last count. El último conteo es que hasta hace 6 años atrás habían estudiado eso con 5,000 personas. And we just got an email recently of a picture of a class that just graduated going through one of those books. Y recibimos un email con una foto de una clase que se graduó recientemente estudiando ese material. When a doctor friend of ours from Venezuela read the book. Cuando un doctor amigo nuestro también de Venezuela leyó el libro, Now, it was designed for parents to learn how to identify hurts in children. fue diseñado para que los padres pudieran identificar el dolor en los niños. But after she read it, she says it changed their 40-year marriage. That was a surprise to me. Pero después de que lo leyó, cambió su matrimonio de 40 años y eso fue una sorpresa. A couple of years ago, we had the privilege of teaching a seminar like this in Veracruz, Mexico. Hace unos años enseñamos algo parecido a esto en Veracruz, México. Very beautiful large church. Una iglesia muy grande y muy bonita. And I covered this material one evening. Y fuimos sobre este material en una tarde. And Dr. Blanco, who is a medical doctor, Y el doctor Blanco, que es un doctor, es un médico, and he is a pastor of the church, and he started the church. y él es el pastor y fundador de la iglesia, He came up to me at the end of the session. vino hacia mí al final de la sesión. He said, "I've never heard anything like this before." Nunca había escuchado algo como esto antes. He says, "When we preach and teach about anger here, Cuando nosotros enseñamos y predicamos sobre la ira aquí, we say if you're angry, you're going to go to hell." si tienes ira vas a ir al infierno. Interesante. He said, "Would you be willing to share this with the whole church Sunday morning?" ¿Te gustaría, dice el pastor, estarías interesado en predicar sobre esto a toda la iglesia el domingo? About 3,000 people, big church. Con unas 3,000 personas en una iglesia I grande. said, "Don't worry about the television cameras. Don't let them bother you." No te preocupes por las cámaras de televisión, no que te molesten. But you see, what we shared with them. Lo que compartimos con ellos. Yeah, but see, Have something blocked my. no problem. Muy And that's bien. every right there. No estoy molesto, no problema. Anger is probably the most lighter body emotion, especially among Christians. La ira quizás es la emoción sobre la que se miente más dentro de los cristianos. So, what do most Christians do? ¿Qué es lo que hacen la mayoría de los cristianos? When they get angry, Cuando se molestan, they put on a mask, se ponen una máscara and they're happy. y son felices. They come to church. Y vienen a la iglesia. Hola. Hola. I mean, hello. ¿Cómo está? Oh, never mind. How are you? ¿Cómo está? I am fine, thank you. Estoy muy bien, Good to gracias. see you today. Me encanta verte hoy. They get in their car Y se van a su auto and they have a little fight. y tienen una pelea. You see, ¿Ves? if anyone knew in the church that they have been angry, Si alguien supiera en su iglesia que estaban molestos, you're not a good Christian. no eres un cristiano bueno. You see, or they'll say to you, "Oh, I'm not angry. I am just frustrated." Oh, dicen, no estoy molesto, simplemente estoy frustrado. Well, frustration is the Christian word for anger. Pues la frustración es la palabra cristiana para la ira. Because in the Christian church, Porque en la iglesia cristiana, image is everything. la imagen lo es todo. ¿Verdad? Not true? ¿No es cierto? When you think, I've got to keep this front up. Keep your glasses on. Whatever you want to do is fine. But you see, when we were teaching in Bogota a couple years ago, Where? in Bogota, Colombia, Cuando estábamos enseñando en Bogotá, you remember Raquel. ¿recuerdas a She Raquel? was our translator. Era nuestra traductora. And we were going to stay at the pastor's home. Y nos íbamos a quedar en la casa del So it pastor. was going to be Raquel, a translator, Lyndon, and me staying in the home. Iba a ser Raquel la traductora, Linda y yo quedándome en la. Raquel got there before we did. Y Raquel llegó allí antes que nosotros. And so when Lyndon and I arrived, Y cuando Linda y yo llegamos, she met us early. nos conoció temprano. She says, "I got to warn you about something. Les dijo, tengo que advertirles de algo. The pastor's wife is a very angry woman."
La esposa del pastor es una mujer muy airada. No one's talking to each other in the home. Nadie se habla con nadie en la casa. It was a husband and wife, Era la esposa y el esposo, her mother, and 2 adult children. su madre, la madre de ella, y 2 niños grandes. And they were not talking to each other. Y nadie se hablaba con nadie. So that's the environment we walked into. Y ese fue el ambiente al que nosotros llegamos. And her name was Jenny. Y su nombre era Jenny. And I have permission to tell her story. Y ella me ha dado permiso para contar su And I have historia. told this in many different countries. Y he contado su historia en muchos países. You see, Jenny was a pastor's wife for 20 years. Ella era la esposa de un pastor por 20 años. And her husband was a faithful Bible teacher. Y su esposo era un hombre que enseñaba la Biblia fielmente. And he would preach on various topics. Y él predicaría sobre varios temas. And one of the topics was anger. Y uno de los temas era la ira. And so he would probably teach in the beginning of the series Quizás enseñaría algo así como al principio de la serie. that anger is selfish and should be and is part of the fruit of the flesh. Que la ira es egoísta y es parte del fruto de la carne. And in Galatians 5:20 and 21, Y que en Gálatas 5, 20, 21 it says idolatry, jealousy, and outbursts of anger. These are the fruit of the flesh. dice que la idolatría y la ira, todo esto es el fruto de la carne. Then in the second Sunday, he would say anger is encouraged to be removed from you. ¿Dice what? Anger should, it told us in Scripture, removed from you. Dice que él enseñaría en la segunda prédica que la ira debe ser removida de vosotros. In fact, we see in Ephesians 4:31, En Efesios 4:31, let all bitterness and anger be put away from you. deja que la amargura y la ira se vayan. But one problem with that passage. Hay un problema con ese pasaje. You know what the problem is? ¿Quieres saber cuál es el problema? ¿Cómo? Anger itself. They don't tell you how. No te dicen cómo. In fact, being ordained, I can say this. Y habiendo sido ordenado, puedo decir esto. Most of us, when we preach, Muchos de nosotros predicamos. we preach, you should do something, Predicamos, deberías hacer you esto, ought to do something, tienes que hacer esto, you must do something. debes hacerlo. Let's pray, take an offering. Y vamos a orar y a tomar la ofrenda. And so the people that were out of the church, Y la gente se va de la iglesia for the guilt and shame, con la culpa y la there vergüenza. was nothing wrong with the sermon, Y no hay nada malo con el sermón, but there's only one problem. pero hay un problema. How do you do it? ¿Cómo se hace eso? See, that is why we teach tools. Por eso enseñamos herramientas And that's why we're invited literally all over the world to teach. y por eso nos invitan alrededor del mundo a enseñar. Not because Linda and I are such great teachers. No porque Linda y yo seamos grandes You maestros, see, but finally someone tells us how to do these kinds of things. sino porque finalmente alguien nos está diciendo cómo se hace esto. Maybe in another sermon, she would hear that angry people should be avoided. En otro sermón ella escucharía que la gente molesta debe ser evitada. Well, that's one of our number one fears, Ese es uno de sus mayores temores, is to be abandoned. es ser abandonada. Again, in Proverbs 22:24, En Proverbios 22, it says, 24 don't associate with an angry person. dice, no te asocies con una Don't persona even get airada. near them. Ni siquiera te acerques And a whatever él. you do, don't marry one. Sea lo que sea que hagas, nunca te cases con una. You say, if you are really skilled in the use of the forgiveness tools, Pero si eres habilidoso en el uso del perdón, you know something that others may not know. tú sabes algo que ellos a lo mejor no saben. Anger is never buried deep inside. La ira nunca está enterrada dentro. It is never buried emotionally. Solamente está enterrada emocionalmente. Even if you stuff it. Incluso si está como tapiada. See, emotions never die because Las emociones nunca mueren you now know porque ahora sabes they are recorded chemically and electronically in the brain. que incluso son grabadas químicamente en el cerebro. This anger goes down deep inside La ira va dentro and it stays buried temporarily. y se queda enterrada temporalmente. And then you know what it does? ¿Y sabes qué hace luego? You know the word seep in Spanish? It seeps out. Sí, sale. Whatever seep. It seeps out mentally, emotionally, physically. Se manifiesta emocionalmente, mentalmente, físicamente. It can cause migraine headaches. Incluso puede causar migraña, Fibromyalgia. Do you know that? No.
fibromialgia, At that point, you have heart condition. puedes tener problemas en el You corazón. can go to a heart doctor with heart issues, and he tests your heart and says, "Ma'am, there's nothing wrong with your heart." Puedes ir a un cardiólogo, puede probar tu corazón y puede decir no hay nada malo con tu corazón. You know now, Ahora if sabes, you do not deal with the emotion is going to deal with you. sabes que si tú no lidias con las emociones van a lidiar contigo. And psychiatrist Dr. Paul Meyer has said, Y el doctor psiquiatra Paul Meyer dice 95% of all causes of depression are caused by repressed or stuffed anger. 95% de las depresiones son causadas por la ira reprimida. It causes you to lose sleep, Te causa que dejes de dormir, decrease your energy, te quita la energía, makes you irritable, te hace irritable, you go with poor concentration, puedes tener poca concentración, headaches, dolores de cabeza, a decrease in appetite, incluso perder el apetito, raised blood pressure, elevar la presión arterial, and thoughts of suicide. incluso pensamientos suicidas. That is the result of anger that's been stuffed Ese es el resultado de la ira reprimida and has not been processed biblically. y que no ha sido procesada bíblicamente. In fact, Dr. Myers made this observation De hecho, el Dr. Myers hace esta observación, that unprocessed anger can get transferred or displaced to other people. que la ira no resuelta se puede transferir a otras personas. This is the boss at the office, Este es el jefe en la oficina and he offends the employee, y él ofende al empleado, makes him angry, lo hace enojarse and he goes home y él va a casa and he transfers it over to his wife. y transfiere toda esa ofensa a su esposa The wife transferred over to the children, y la esposa lo transfiere a los hijos and the children transfer it to the dog. y los niños lo transfieren al perro. Pobre perro. Look how far it traveled. Miren cuán lejos ha viajado la ira. You see, he was able to do that Tuvo la capacidad de hacer eso because in his mind, these people are safe. because in his These mind, are safe. safe, Safe. They're secure. safe, secure. Sí, lo pudo hacer porque en su mente estas personas son seguras. When we were teaching in South America, in Peru, Cuando estábamos enseñando en Perú, they told me that in Peru it has the second largest spouse abuse of all the Latin countries. que en Perú está el segundo índice más alto de abuso hacia su cónyuge en toda Latinoamérica. I said, by the way, what country is number one? ¿Y qué país es el número uno? Mexico. México. And I have spent a lot of time in Mexico. Y he estado mucho tiempo en México. I've been going to Mexico since I was 16 years old. He ido a México desde que tenía 16 años. You see, what is taking place here? Lo que está ocurriendo aquí es, You have the mother and father, tienes al padre y la madre, and maybe they've been hurtful to the husband, ¿quién sabe? been hurtful to the husband, the esposa. Puede ser que ella ha sido herida por el marido And so he marries his wife, y cuando este se casa con su mujer, and you know what happens? ¿sabes qué pasa? He takes the anger out on his wife. Él se transfiere la ira hacia su esposa. Or she could take her anger out on her husband. O ella puede transferir la ira hacia su esposo. That's why most psychiatrists will say Por eso es que la mayoría de los psiquiatras dirían that 80% of marriage issues are from the birth family. que el 80% de los problemas en el matrimonio vienen de la familia, del núcleo de la familia. But not just from the parents. Pero no con los padres It could únicamente. be from siblings, Puede ser también con los hermanos, relatives, con otros, neighbors, and many sources. otros familiares, vecinos y muchas fuentes. You see, anger does not just stay inside. La ira no solamente se queda ahí tranquila It dentro, has got to get out. tiene que salir. So maybe when we were born, Quizás cuando nacimos, Peter is an excellent marking word. Peter, gracias, excelente. We were born, our anger level was 0. Cuando nacimos, nuestro nivel de ira era 0. Now, those of you who have had babies, Aquí ustedes que tienen hijos pequeños you know that's not true. saben que eso no es verdad.
That's how babies communicate through their anger. Eso es como los niños se comunican por su That's not ira. the anger I'm talking about. Pero eso no es la ira de la que estoy hablando. We can experience hurts. Podemos experimentar first. We can experience hurt. We can get hurt. Vamos a experimentar el dolor. Our anger level here is low, Nuestro nivel de ira es bajo, but when hurts come into our life, pero cuando viene el dolor a nuestra vida, remember it's not buried dead. recuerden que no está enterrado en ese momento. So they get up in adulthood, Entonces puede ser un 9. and then they may be at a 9 level, Cuando llegues a la adultez puede ser un nivel 9 and they live at a 9 level. y lo dejan en el nivel 9. Now, for example, how many here know someone who has a temper? ¿Quién de ustedes conoce a alguien que tiene un mal temperamento? Okay, don't look at each other. I'm just, No se miren entre ustedes. okay, their anger level is at 9. Su nivel de ira es 9. Have you ever seen someone overreact to something that's taking place? ¿Han visto a una persona exagerar su reacción cuando hay una situación en particular? There's no such thing as overreaction. No hay tal cosa como una reacción exagerada. But what is it? ¿Qué es eso? It's accumulated reaction. Es una acumulación de reacciones. And what we're going to share by the time we finish tonight Y lo que vamos a compartir cuando terminemos esta noche is how to take the 9 down to a 0. es cómo llevar el 9 al 0. You say, what happens though when someone has a temper? We'll just say, you just need to avoid these people. They got a temper. Cuando hay una persona que tiene un temperamento, simplemente decimos, solamente no hay que hacer que esta persona tiene un mal temperamento. And so people want, like they're walking on eggshells when they're walking around them. Están como caminando con cuidado cuando hay una persona que tiene un temperamento. And they just say that's the way they are. Y dices, solamente es que son así, no pueden cambiar. But what they do not realize, Pero lo que no se dan cuenta, there's a little verse in Ephesians 4:26 and 27. hay una parte en Efesios 4, 26 y 27. You see, the person at a 9, Are you gonna put that on me? a person who's at a 9, Are you gonna put that on me? No. Okay. it's past that. Okay. La persona que está en el 9, Oh, receive. They can still function. ellos pueden funcionar. They can work on a job. Pueden tener un trabajo, They can have sex. pueden tener sexo, They can do many things pueden hacer muchas cosas. and still be at a 9. Y aún así tener un 9 de ira. It's just more difficult to do it. Es mucho más difícil hacerlo. And so they will learn to function at a high level of anger. Y van a aprender a funcionar con un nivel de ira alto. But in Ephesians 4, we have a very dangerous verse. Pero en Efesios 4 tenemos un versículo muy peligroso. And you know the verse? Y ustedes saben el It versículo. says, be angry Es, and do not sin. airaos, pero no pequéis. Now the Greek word for anger there, La palabra griega para ira allí, orge, or gay, it means just a churning inside of you. es como esa ira dentro. The other Greek word for anger is thumos. La otra palabra para ira es thumas. No. No. Thu. Stick your tongue out. Thu. You Spaniards don't do that. Thumos. Thumas. You're going to be a gringo pretty soon. huh? Okay. Thank you. They're not. It thumos means an explosive anger. Es una ira explosiva. That's not this word here. Eso no es lo que está usando esta palabra. God never gives permission for explosions. Así que este versículo nunca da permiso para una ira explosiva. But the verse goes on to say, Pero el versículo continúa diciendo, you know the word, don't let the sun go down in your anger. dice, no, que no se ponga el sol sobre vuestro enojo. For most of us, it's don't let the moon come down in the anger. Para nosotros es, no dejes que la luna baje con tu ira. But then there's a little, there's more verses behind, more of the verse behind there. Pero hay algo en este versículo. He says, do not give place or control of your life to the devil. No le des control sobre tu vida al diablo. Now think about that. I control what you say, remember? When Piensa sobre lo que estoy diciendo. you are up here at 7, 8, or 9, Cuando estás aquí en 7, 8, 9, or you get into a rage of anger,
Estás entrando en un rango de ira. You end the control of the Holy Spirit, Estás en el control del Espíritu Santo. not the presence of the Holy Spirit. No la presencia del Espíritu The Santo. Holy Spirit, you're sealed by the Spirit. The Holy Spirit is still there. Eres sellado con el Espíritu Santo y el Espíritu Santo está allí. But you end the yielding of control to the Holy Spirit, Y estás entregando el control al Espíritu Santo and unintentionally y de manera inintencionada you yield control over to the evil one. le das control a Satanás. Now we're not talking about demon possession. No estamos hablando de posesión demoníaca. That's in my opinion, it's impossible, En mi opinión es imposible, because possession means ownership. porque la posesión quiere decir que eres dueño. And we're told in 1 Corinthians 6:19, Y se nos enseña en 1 Corintios do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit, que tu cuerpo es un templo del Espíritu Santo, which is in you, que está en ti, which you have from God. que tienes de Dios. You are not your own. No te perteneces a ti mismo. You are possessed by God. Eres posesión de Dios. So we're talking about demonic influence, not possession. Así que estamos hablando de influencia, no posesión. I don't know if you've ever seen some Christian who's really enraged. No sé si han visto algunos cristianos que están verdaderamente enojados. Their eyes are dilated like that. Sus ojos están dilatados And así. you can almost swear that you're looking at the devil. Y casi puede decir que estás viendo al diablo. Now I know I can laugh and I can laugh too. Yo también puedo reír. But many adults were destroyed as children Pero muchos adultos destruyen a sus hijos because they angered the mom and dad. porque están airados con ellos. And I just talked with a man this week before I came down here. Y Came over here. esta semana, antes de venir acá, hablé con un hombre. He says, I have problems with my children. Tengo problemas con mis hijos, dijo. I have to yell at them all the time. Tenía que gritarles todo el tiempo. You yell at them? Y el que les Yeah, gritaba. I got it. They need to obey me. Sí, tenía que gritarles, obedéceme. I says, may I share something with you? ¿Te puedo compartir algo? Do you know what happens when you do that? ¿Sabes qué pasa cuando le gritas? When you yell in anger towards those children, Cuando tú le gritas estando airado a estos niños, something happens chemically in their brain. algo ocurre químicamente en su cerebro. And it emits or lets out a hormone in the brain Y hay una hormona en su cerebro that blocks the memory que bloquea la memoria. because fear comes out. Porque el miedo viene. And if you're trying to get them to learn something Y si quieres que aprendan algo, by yelling at them, mientras les gritas, you're blocking their memory estás bloqueando la memoria and they're not going to get it. y no van a aprenderlo. It's just like you study for an examination. Es como cuando estudias para un examen. When you go to take the exam Tú vas y estudias el examen, and you're full of fear, tienes miedo, what happens to the mind? ¿qué pasa con la mente? It goes blank. Se bloquea todo lo que has estudiado. I said, it's all right to be firm with the children. It's right. All right to be firm with them. Está bien ser firme con los niños. But once you yell in anger towards them, Pero una vez que les gritas a ellos estando airado, you're beginning to destroy them, not to build them up. lo estás destruyendo, no lo estás edificando. Of course, anger can be a major source of shame. La ira puede ser una fuente de vergüenza. Maybe you're blown up and you had an explosion to the kids, Tuviste quizás una respuesta explosiva con or tus with your hijos, husband or your wife or your adult children, o con tu esposa, tu esposo, o con tus hijos mayores. and after it's all over, Ahora que ya se ha acabado, you say, why did I say that? te piensas, ¿por qué dije eso? Because when you get angry, Porque cuando te you molestas, usually do the next dumb thing. lo que haces es una cosa estúpida. You never do something stupid. Huh? Yeah. You never think smart when you're angry. Nunca eres inteligente cuando estás airado. We just got him healed. You feel better now. Ya, lo hemos curado. So we have a lot of shame comes over us Mucha vergüenza viene sobre nosotros because of what we've just done. por lo que acabamos de hacer estando airados. You see, anger can be expressed in many different ways. La ira puede ser expresada de muchas maneras diferentes. Remember, the first one was kind of an inside churning. La primera fue como aquí dentro, Another one is explosion. la otra es explosiva, And then the other one is, we call them imploders. We swallow the anger, la otra es como una implosión, nos tragamos la ira and it comes out in passive ways. y viene de manera pasiva. Okay, I acknowledge that anger can be used in many wrong ways. Es verdad que la ira puede ser usada de muchas maneras equivocadas. Sometimes we get angry to try to change somebody.
A veces nos molestamos para intentar cambiar a alguien. Or we may try to use anger to control somebody. O quizás para controlar a alguien. Now, some of you have got in your family or relatives Algunos de ustedes en su familia o con familiares, that when you're around them, cuando estás cerca de ellos, you gotta walk like you're walking on eggs. tienes que caminar como si estuvieras caminando sobre cáscaras de huevo. Now, why am I walking on eggs? ¿Por qué estoy caminando sobre huevos? Because I have taken the responsibility Porque tengo la responsabilidad to try to control their anger. de controlar la ira de ellos. We do not want them to get angry No queremos que ellos se aireen, because what they're going to do. porque lo que harán, You know what they know? ¿sabes lo que ellos saben? I'll just threaten them. Que nos van a If you amenazar. don't do what I say, I'll get angry. Porque si ellos no hacen lo que yo digo, me molestaré. Remember the ninth fruit of the Holy Spirit. ¿De nine? Número 9. Ok, el número 9 del Espíritu Santo It's not people control. no es controlar personas. What is it? ¿Qué es? Self-control. Es dominio propio. You have no power to change anybody. Y no tienes el poder de cambiar a nadie. You can influence, but you can't change them. Puedes cambiar, pero puedes influenciar, pero no cambiar. And then someone can manipulate with anger. Alguien puede manipular a otras personas con la ira. Maybe your mother or mother-in-law wants you over at their house for Christmas time. Y quizás tu suegra quiere que vengas para la cena de Navidad, But maybe you want to go someplace else for Christmas. pero quizás quieres ir a otro sitio para la Navidad. And then you say to your husband or wife, we cannot go anyplace. Y luego tu esposo o tu esposa dice, ¿sabes que no podemos ir a ningún otro sitio? We don't go over and do what your mother says. Tenemos que ir a hacer lo que dice tu madre. You know what's going to happen. ¿Sabes lo que va a ocurrir si no vamos? Oh, okay, we don't want that to happen. Ok, no queremos que eso suceda. So the mother-in-law manipulates the couple. Así que la suegra manipula a la pareja. Let me just tell you a secret. Déjame contarte un secreto. Manipulation does not work unless there's a hook inside of you. La manipulación no funciona a menos que haya un anzuelo dentro de ti. I don't know how many times I've had people say, my mother-in-law or my brother-in-law are always manipulating me. Mi cuñado, mi suegra siempre me están manipulando. And I just say, well, what's the hook inside of you? ¿Y qué es aquello a lo que ellos pueden engancharse para manipularte? It's usually the desire to be accepted and to have approved or to control other people's anger. Y usualmente es el deseo de ser aprobado, tener aceptación o incluso el de controlar la ira de otra persona. Now, what we are going to do now Lo que vamos a hacer ahora Isn't that cool? Hey, you guys, yeah. You see, that is the normal understanding of anger. este es un entendimiento normal de la ira. What we're going to do Y lo que vamos a hacer es take this on. ah, Is change a perspective. y vamos a cambiar nuestra perspectiva. What is perspective? ¿Y cuál es la perspectiva? What is God's perspective on anger? ¿Cuál es la perspectiva de Dios sobre la ira? Is someone skilled in the tool of forgiveness will understand this. Alguien que es habilidoso en la herramienta del perdón va a entender esto. First of all, Lo primero, God knows you're going to get hurt in life and in relationships. Dios sabe que vas a resultar herido en la vida y en las relaciones. But He also knows Pero también sabe, that sometime you're going to get hurt physically or emotionally. ¿ok? Y sabe que en algunas ocasiones vas a resultar herido físicamente o emocionalmente It's going to happen, y va a ocurrir. and anger is a normal response. Y la ira es una respuesta normal. Difficult things, bad things happen to us. Las cosas difíciles y malas nos ocurren. The Apostle Paul, in his email to his friends, said, El apóstol Pablo en su correo electrónico a sus amigos dijo, it wasn't on Facebook, it was an email. Okay. I'll give it. Peter, I say Paul, I meant to say Peter. y I meant to say Peter. es el apóstol Pedro, no el apóstol Pablo. They are friends, make no Ok, no pasa nada. Eran amigos, no pasa nada. And Peter made this observation. Y el apóstol Pedro hace esta observación. Don't think it's strange when you experience some very difficult problems No os sintáis extraños cuando experimentéis cosas difíciles that have come in to try you, que han venido para probaros. as though some strange thing happened to Como you. si algo raro estuviera pasando para vosotros. You see, in most of our Christian thinking, Y mucho de nuestro pensamiento cristiano, difficult things do
do not happen to good people. Las cosas malas no le ocurren a la gente buena. In fact, Paul, in his last email to Timothy, De hecho, Pablo en su última carta a Timoteo, he says, all those who desire to live godly in Christ Jesus, ¿quién se llama? all those who are going to live godly in Christ Jesus, Todos aquellos que van a vivir piadosamente en Cristo they're going to get hurt. van a ser heridos. It's one thing to get hurt with someone outside the church. Es una cosa ser herido por alguien fuera de la iglesia, It's a total deeper hurt when you get hurt by somebody inside the church. pero es una cosa completamente diferente cuando te hiere alguien dentro de la iglesia. And what's really worse yet is that you and I as believers, we are called out, we are singled out to her. Y nosotros, ¿qué dice Darío? Just, if you don't ask me. Ok. Well, we do not understand Ok, lo que no entendemos, that believers are called out by God los cristianos son llamados por Dios to her. para herir. Did you know that? ¿Sabías eso? You were called. Has sido llamado a herir. It's in 1 Peter 4:12. Lo dice en 1 de Pedro 4:12. That is a very difficult thing to accept. Es una cosa difícil de aceptar. You see, in fact, like I said, 1 Peter 2:20-21 has that text. Primera de Pedro 2, 20, 21. You see, I have asked Christians literally all over the world, Le he preguntado a los cristianos alrededor del mundo, if you are in the center of God's will, si estás en el centro de la voluntad de Dios, is that the safest place to be? ¿ese es el lugar más seguro para estar? Let me ask you. Les pregunto a If ustedes. you're in the center of obedience to God's will, is that the safest place to Te be? pregunto, ¿estar en el centro de la voluntad de Dios es el lugar más seguro para estar? This means yes, this means no. ¿Sí? ¿Sí? Respondan, ¿no? ¿Sí o no? It's not. Dice que no. The ones who say yes are the ones who get bitter in God and leave the church. Aquellos que dicen que sí son aquellos que se ponen llenos de amargura y se van de la iglesia. Son those who are walking with Jesus. Son aquellos que están caminando con Jesús. Well, I'll tell you what, let's ask the Apostle Paul. Vamos a preguntarle al apóstol Pablo. Pablo, ¿cómo está? Pablo, Have you been in the center of God's will all your life? Pablo, ¿has estado en el centro de la voluntad de Dios toda tu vida? He says, I sure hope so. That is my goal. Ese es mi objetivo, espero que sí. How nice has it been, Pablo? ¿Y qué tan bien ha sido eso para ti? Not exactly very nice. No ha sido muy cómodo. What was it so difficult? ¿Qué lo hace tan difícil? 5 times you were beaten with rods? 5 veces fui apedreado And you were stoned once? y fuiste apedreado. You spent 3 nights on a ship holding on the wharves in the middle of the ocean? Y en 3 noches de naufragio en el medio del océano. You've been robbed by countrymen? Has sido asaltado por los judíos. You've been hungry? Has estado hambriento. You've been beaten? Has sido You've golpeado. been thrown in prison? Te han echado a la cárcel. Was he in the center of God's will? ¿Estaba Pablo en el centro de la voluntad de Dios? ¿Verdad? Sí. And God knows Y Dios sabe when you get hurt que cuando resultas herido in the center of God's will, en el centro de la voluntad de Dios, anger is a normal response to that hurt. la ira es una respuesta legítima a la herida. Because that's what he said. Not only are you going to get hurt, but anger is an automatic response to it. Entonces dice que no solamente es que vas a resultar herido, sino que la ira es una respuesta legítima a esa herida. It's just going to come out. Va a salir. But God also knows Pero Dios también sabe, that anger can be used as a notifier pero la ira también puede funcionar como una alarma, una alerta, of needs and hurts and things. para reconocer dolores, necesidades y de You cosas. see, if you are skilled in using the forgiveness tool, Si eres habilidoso en usar el perdón, you also know sabes también that you will view anger as a notifier. que la ira es una alerta, una alarma. You see, most of the times, Muchas veces, la mayoría de las veces, put your hand over. okay. Well, that's what we do with it. Muchas veces esto es lo que hacemos con ello. God says, but it's a notification. Pero es una notificación. You see, if you're going to be skilled in the forgiveness tool, Si fueras habilidoso en la herramienta del you and perdón, I need to understand
Lo que tienes que that entender this person is so very, very angry. que esta persona está muy, muy molesta. It's like a red light on their chest saying, I just have a hurt. La luz roja en su pecho dice, he sido herido. If a red light comes on the dashboard of my car, Si en mi coche se enciende una luz roja, I don't say, oh, I'm a bad owner. oh, no voy a decir soy un mal dueño Maybe I del better coche. sell the car. Mejor voy a vender el coche. Just as maybe my battery's not being charged. A lo mejor es que la batería se va a descargar. The red light on the car is only telling me of the need. It doesn't tell me I'm a bad person. La luz roja del coche me dice qué es lo que el coche necesita, no me dice que yo soy un mal dueño del coche. You see, psychologist Dr. Les Carter made this observation. Y el psicólogo, what's his name? Les Carter. Les Carter hizo esta observación. Anger is an emotion that speaks up for personal needs. La ira es una emoción que habla de necesidades personales. It gives pain and hurt and loss a voice. Le da a la pérdida, el dolor y las heridas una voz. Maybe you hear it too tonight. Y Maybe you hear it tonight. quizás tú aquí esta noche. I don't know your background, that's okay. No conozco de dónde vienes, y eso está bien. But maybe you too have been hurt one way or another. Pero quizás tú también has sido herido de una manera u otra. And no one has ever allowed you to share that hurt. Y quizás nunca nadie te ha permitido compartir ese enojo. Because you're afraid they will judge you. Porque tienes miedo de que te van a juzgar, You feel a sense of shame because of que vas a that. sentir vergüenza sobre ti. But you know, when I am with somebody in the counseling room, Cuando estoy con alguien en consejería and they tell me that they bring up their anger, y cuando se manifiesta su enojo, because anger is not a sin, it's an emotion, it's just emotional information. el enojo no es un pecado, es simplemente una información emocional. It's a very positive thing. Es una cosa positiva. So when I'm in my office Cuando estoy en mi oficina and I find out the person just begins to get angry about y something, veo que la persona se comienza a molestar por algo, I say, fantastic. genial, fantástico. Look at my face. Mira mi cara, First look at my eyes, mira mis ojos, my smile. mi sonrisa. With my face, I said two things. Con mi cara yo digo dos cosas. And that is when you see somebody who's really angry. Y cuando ves a alguien que está verdaderamente molesto, Well, normally what we do, ¿qué es lo que hacemos? we get real serious. Nos ponemos serios. You're free to do that. Tienes libertad para hacer eso. But it's a skill in the area of forgiveness. Pero en la habilidad del perdón, You will open your eyes. vas a abrir tus ojos, You'll raise your voice. vas a elevar el tono de tu voz. Tell me about it. Cuéntame más sobre esto. Why? ¿Por qué? Because you know what you're going to do with it. Porque sabes lo que vas a hacer con esa información. You have the potential of healing many people Tienes el potencial de sanar a muchas personas by giving them permission para dándoles el permiso to say, ouch, or I am hurting. de decir, ouch, o esto me duele. It's a way of them notifying what's taking place. Es una manera de que ellos te puedan notificar lo que está ocurriendo. You see, God did not say, don't be angry. Dios no dijo, no te enojes. He said, just don't use it in a negative way. Solamente dijo, no lo uses de una manera negativa. You know, for the record, Y por cierto, in the Old Testament, en el Antiguo the Testamento, word anger in La- the Hebrew la is palabra- used 455 times. la palabra ira en el Antiguo Testamento es usada 455. You want to know a secret? Y quieres un 375 of those times refer to God's anger. y 300 veces de esas 455 se refiere a la ira de Dios. And only 80 times refer to man. Y solamente 80 veces se refiere a la ira de los So hombres. my doctor, pastor friend says anger is sin. Entonces mi hermano y pastor Francis dice, la ira es pecado. Then the perfect God has been sinning, and that's not happening. Entonces el Dios perfecto ha estado pecando y eso realmente no es lo que está ocurriendo. So in fact, we are even told in the New Testament, De hecho, se nos dice en el Nuevo Testamento, at least one time in the New al Testament, menos una vez en el Nuevo in Testamento, Mark 3:5, en Marcos 3:5, it states Jesus was angry. se dice que Jesús estaba molesto. He was angry at the Pharisees. Él estaba molesto contra los fariseos. I'm sure when he cleared out the temple, he was probably angry. But remember, the Word of God that we believe states that Jesus was angry. Y dice la palabra de Dios que Jesús estaba molesto. So you, as a biblical people helper,
tú como una persona que ayuda a otros, your task and my task is to identify the positive benefits of the anger. es identificar, nuestra tarea es identificar los beneficios positivos de la ira. Don't shoot. That's okay. You see, if you acknowledge the anger, Si reconoces la ira, right here, you'll be able to acknowledge the offense. vas a poder reconocer la ofensa. If you acknowledge the offense, Y si reconoces la ofensa, you'll identify the offender. vas a identificar quién es el ofensor. If you identify the offender, Y si sabes quién es el ofensor, you've got someone to forgive. ya tienes a alguien a quien tienes que perdonar. However, De todas maneras, if you're angry si estás molesto, and you are told you should not be angry, no deberías estar molesto. Si te you dicen eso, know, you're supposed to be a believer. tú supones que eres un And creyente good Christians don't get y angry. los buenos cristianos no se molestan. They just lied to you. Te han mentido. But see, you now as a skilled forgiver, Pero tú ahora, como un habilidoso en el you perdón, know there is at least one positive benefit of anger. sabes que al menos hay un beneficio positivo de la ira. If you acknowledge the anger, Si reconoces la you ira, acknowledge the offense, vas a reconocer cuál es la you ofensa acknowledge the offense, you acknowledge the offender, y reconoces quién es el ofensor. you acknowledge the offender, then you forgive. Y si reconoces al ofensor, But you will not forgive tienes que perdonar y no, if you no vas do a not give them permission to acknowledge the anger. Do you understand that? Pero no van a perdonar si no les das la oportunidad de reconocer Remember, I su did ira. not say scream and yell and be hateful. I never said that. Recuerden que no estoy diciendo que se puede gritar o ser explosivo. We're talking about a journey inside of us. Estamos hablando de esa ira que se va produciendo en nosotros internamente. See, with Jenny, Con Jenny, we use this tool with Jenny. usamos esta herramienta con Jenny. What did you do with her then? ¿Y qué hicimos con ella luego? I'm going to tell you in a minute. Se los diré en un minuto. Because I want to introduce you to a new friend. Porque quiero presentarte a un nuevo amigo. Now, Peter, we go to midnight. don't we? Vamos hasta la medianoche, ¿no, Peter? A 12 esta noche. Hasta las 12 esta noche. I can, but they're not going to. Okay, I got it. Él puede porque jet lag tiene. Yeah, that's all right. Another friend came to me for counseling one time. Otro amigo vino hacia mí por consejería, A long-term believer. un creyente de muchos años. And he right out in front told me, he says, I am angry at my dad, Y viene y me dice, estoy molesto con mi papá and I'm not ever going to forgive him. y nunca le voy a perdonar. Now, this is normally what happens. Esto es lo que normalmente ocurre. We pull out our Bibles, Sacas la Biblia and we look at all the verses on the fact you should forgive. y vas con todos los versículos que dicen que tienes que perdonar. Is that wrong? ¿Eso está mal? Les pregunto. No. No. But does it work? Pero ¿funciona o le ayuda? No. Tampoco. Remember, when someone is emotionally feeling strong emotions, Cuando alguien está experimentando emociones fuertes, they're not open to truth no están abiertos a la verdad. because there's so much emotion going on. Porque hay mucha emoción en ese momento. That's why if you're going to be a people helper, you got to be careful about giving truth to someone who's very emotional at that time. Por eso si vas a ayudar a las personas tienes que tener cuidado de darle o compartir la verdad con una persona que está experimentando emociones fuertes en ese momento. And the reason for that is that emotions are not subject to truth in reality. Are not separated? Subject to, Okay. obedient to. Y el problema es que las emociones no son obedientes a la verdad, no responden a la verdad. So I said to Fred, why is it? I said, lay aside for a moment, you should forgive your dad. Tell me why you can't. Tú tienes que perdonar a tu papá, dime por qué no puedes. He said, my dad was an alcoholic. Mi papá fue un borracho, He beat my mother, my sister, and me, golpeó a mi madre, mi hermana y a mí, and I'll never forget it. y nunca lo voy a olvidar, And I want him to be punished y quiero que le castiguen for what he's done. por lo que ha hecho. Being skilled in the forgiveness tool, Ser habilidoso en la herramienta del perdón, what would you say to him? ¿qué es lo que le dije? Let me tell you what I said. ¿Quieres que te diga lo que le dije? I agree with you. Estoy de acuerdo contigo. Your dad should be punished for what he did. Tu papá debe ser castigado por lo que hizo. Now, when I said that to him, Cuando le dije eso, he said, well, I thought you was a Christian counselor. pues yo pensé que tú eras un consejero cristiano. Well, I hope that I am. Y él dice, espero que lo sea. You see, but a deep desire for revenge is legitimate. It's a biblical principle. Un fuerte deseo de venganza es un principio bíblico. See, we are taught so many times
Se nos enseña muchas veces So we are not to take our own revenge. And that is true. que no debemos tomar la venganza en nuestras manos. Y eso es verdad. But we forget to tell them Pero that the olvidamos person that decirles hurt you que la persona que te should be hirió punished. debe ser castigada. That is very biblical. Y eso es muy bíblico. Genuine forgiveness from the heart does require a payment for the hurt. El perdón bíblico realmente del corazón requiere un castigo por la ofensa. Where do you find that one in the Bible? ¿Dónde encontramos eso en la Biblia? Thank you for asking. Gracias por preguntar. Hebrews 9:22. Hebreos 9:22. Without the shedding of blood, there is no forgiveness. Sin el derramamiento de sangre no hay perdón. It has to be paid for. Tiene que ser pagada la ofensa. You know, we as believers from time to time sin. Maybe you don't, but I do. Como creyentes nosotros de vez en cuando pecamos. Quizás ustedes no, pero yo sí. And then when you read 1 John, first chapter of John, God tells us what to do with it. Y cuando leemos 1 de Juan, capítulo 1, Dios nos dice qué hacer con eso. And we all know 1 John 1:9. Y todos sabemos 1 de Juan 1:9. We confess our Si sins. confesamos nuestros pecados, He is faithful, Él es fiel. which means you can count on him and tell the Quiere truth. decir que puedes decirle la verdad. And you want the next two words? And just. Y la siguiente frase dice, y justo. He does not go on to say, forgive us for our sins, Él no dice, perdón nuestro pecado, until he has first said, hasta que ha dicho, justice has been paid for. la justicia ha sido pagada. The people that have hurt you, La persona que te ha herido, that has been paid for. eso se ha pagado. The problem is, El problema es they've not received a pardon for it. que ellos no han recibido el perdón por eso. It's been paid for, Ha sido but pagado, they have not received a pardon for pero it. no han recibido el perdón. And that's something they have to keep in mind. Y es algo que debemos recordar. You see, the logic in Fred's mind, La lógica en mi amigo, I said, Fred, tell me why you cannot forgive your father. le dije, ¿por qué no puedes perdonar a tu padre? He said, I'll tell you why. Te diré por qué. If I forgive my father, El problema de mi padre it's like I caught him fishing, there's a hook in his mouth, es como que él es un pez y tiene un anzuelo en su boca, and if I take out that hook y si lo quito and put him back in the y water, lo pongo en el agua, he just swims on, he's scot-free. se va y queda libre, queda impune. See, what Fred did not understand, Lo que mi amigo no entendía, his father was not on his hook. el padre no estaba en el anzuelo de él. He was on his father's hook. Él estaba en el anzuelo de su padre. Era su padre que lo tenía consigo. But his logic is good. Pero su lógica es His buena. father should be punished for what he did. Su padre debería ser castigado por lo que hizo. And so when someone says, I just tell people that they deserve to be punished, Yo solamente digo a la gente que merecen ser castigados. no problem, agree with them. Está bien, yo estoy de acuerdo con eso. Again, remember, bitterness in Fred's situation, Recuerda, en la situación de mi amigo, it was like he had a glass full of poison, es como él tenía un vaso de veneno and I'm going to hurt my dad y voy a herir a mi padre by drinking the poison. al beberlo. You go, say that again. Repite eso conmigo. Remaining bitter Quedarme amargado is like es como drinking the poison, beber veneno, hoping it's going to hurt them. beber veneno esperando que le haga daño a ellos. You say, well, that is not smart. Eso no es muy inteligente. But that's one of the reasons you're going to discover so a person may not forgive someone that's hurt them. Pero esa es una de las razones por las que otros no perdonan a otros. You see, as a skilled forgiver, skilled in forgiveness, Como alguien habilidoso en el perdón, you know sabes that forgiveness does not benefit the person you forgive. que el perdón no beneficia a la persona que has perdonado. Do you understand that? ¿Entiendes eso? Forgiveness is not for the other person. El perdón no es para la otra persona, It's for your benefit, es para tu beneficio, not their benefit. no el beneficio de ellos. They usually don't change, Ellos generalmente no cambian and it won't change them. y no los cambiará. Well, I tried to get my friend Fred to forgive his dad. Intenté ayudar a mi amigo para que perdonara a su padre, So I said to him, okay, Fred. Fred. I said, if we took your shirt off your dad, took his shirt off, Your dad or his. he would take the shirt off his dad. Okay, si tú pudieras quitarle la camisa a tu padre And bend him over the desk
y ponerlo en el escritorio. And I took a rod with leather coming down with metal in called a cat of nine tails. Y si tú puedes darte como una herramienta de tortura que tiene como metales o piedrecitas así. And if I took that whip Y si te diera ese látigo and I smashed across your father's back, y castigara a tu padre con ese látigo con piedritas, if I did it 10 times, would you forgive your dad? si le diera 10 veces, ¿tú lo perdonarías? No. No. If I did it 20 Y times, si lo hiciera 20 you're gonna veces, cut open his back. y si le dejo toda la espalda ensangrentada, If I did it 40 si lo times, hiciera 40 veces, ¿lo perdonarías? guys, let's tell you what, let's take our fist and let's just smash your father's face in. Vamos a hacer algo, tomemos nuestro puño y vamos a partirle la cara a tu padre. And we take some thorns and let's rip it across the top of Y his vamos head. a coger unos thorns, espinas, y las ponemos en tu padre. He crosses his arms. Y él cruzó sus brazos. I know what you're trying to say. Ya sé lo que me quieres decir. Didn't stop me. No me detuvo. Let's spit in his face. Y le escupimos en la cara. Let's drive railroad spikes into his hands and feet. Y vamos a poner esos clavos en sus manos y sus pies. Would you forgive a man? ¿Lo perdonarías entonces? No. No. Now you say, I have used a lot of verses. He usado muchos versículos. I've described the death of Christ. Lo he guiado a Cristo. Remember his motive. Pero recuerda su motivo. My dad needs to be punished. Mi padre debe ser castigado. Well, God was very faithful. God was very faithful. Dios fue muy fiel. God brought to my mind Dios trajo a mi mente what the word forgiveness means. lo que la palabra perdón significa. I have asked hundreds of people in many places, He visto cientos de personas en muchos what lugares. is your definition of forgiveness? ¿Cuál es tu definición del perdón? Most of the answers Muchas de las respuestas are the result of forgiveness. son el resultado del perdón. Oh, I can tolerate, I can be around them now. Bueno, quiero tolerar esta I don't relación, hate them no anymore. quiero odiarlos más, I can see them. los puedo ver. That's not forgiveness. Eso no es perdón. That's the result of forgiveness. Ese es el resultado del perdón. What picture do you have in your mind when you forgive? ¿Qué imagen tienes en tu mente cuando perdonas? Today, I had a friend of ours took us to lunch at VIP. VIP. Now, we said, let's go down to VIP and have some ice cream. Uno de nosotros nos llevó a Vips a tomar un helado. In your mind, you picture getting in the car, driving downtown, going to the restaurant day. Y en tu mente tú estás ya imaginándote subirte al coche, conducir, llegar al What restaurante. visual picture would come to your mind? ¿Cuál es la imagen que viene a tu mente cuando hablas de perdón? Well, God brought to my mind, Dios trajo a mi mente, studying languages when I was in seminary. estudié los idiomas cuando estaba en el seminario. When you study the word forgive, Cuando estudias la palabra perdonar, it's made up of two words. está compuesta por dos palabras. What are those two words? ¿Cuáles son esas dos palabras? The first word, La primera es the preposition, which means away, la preposición fuera o lejos, and the second word y la segunda means to send. es enviar. So if you put those two words together, Cuando juntas esas dos palabras, as you can figure out, como pueden imaginarse, it means to send away. significa enviar lejos. Historically, it was used to indicate sending an object or person away. Y históricamente significaba enviar a una persona o un objeto lejos. However, later it became to include releasing someone from a debt or marriage or something like that. Y luego se convirtió en liberar a una persona de una deuda o algo así. Later on in history, it was used to release a person from punishment for wrongdoing. Y luego en la historia se convirtió en liberar a una persona del castigo por lo que ha hecho. But in the New Testament, Pero en el Nuevo Testamento, the word appears 142 times. la palabra aparece 142 In the veces. first and second century, Y en el primer y segundo siglo, whenever they used the word forgive, cada vez que usaban la palabra in perdonar, their mind, en su mente, they pictured something being sent away. lo que ellos veían era enviar algo lejos. Why was that? Why did God use that particular word? ¿Por qué Dios usó esa palabra en particular? Because in the Old Testament, Porque en el Antiguo Testamento, once a year was a day of atonement. una vez al año era el año de la expiación. And they would take two goats E iban a tomar dos corderos
And one goat they would slaughter and sprinkle their blood. Y uno de ellos iban a matar, sacrificar y rociar su sangre. The second goat, Y la segunda, the priest would put his hands on the head of the goat. el sacerdote ponía sus manos sobre el cordero. Then he would take that goat out into the desert, Y luego enviaban ese cordero lejos en el send it desierto. away, Lo enviaban lejos and then let it go. y lo dejaban ir. You see, that was the picture what God was doing through the peace for the sin of Israel. Eso es lo que Dios estaba haciendo con Israel. They knew it needed to be sent away. Sabía que tenía que ser enviado fuera. However, now we have biblically, Ahora, bíblicamente, nosotros we got a place to send it. tenemos un lugar donde enviarlo. Today we send our confessed sins over to the Lord Jesus. Ahora confesamos y enviamos nuestros pecados hacia el Señor Jesucristo. We're told in Colossians 2:14 Y en Colosenses that 2:14, He has taken them away que Él los ha llevado lejos and having nailed on the y cross. los ha colgado en la cruz. So the process of forgiveness El proceso del perdón can be compared. puede ser comparado con, We want to send this package, this letter, big package here, okay? queremos enviar este paquete, So we put the paper or letter, whatever we want, into this pones lo envelope, que sea que quieres enviar en ese sobre and we take it to the post office y here, lo llevamos a la oficina de correos, and we pay some money for it, they stamp it, and they send it away. pagamos el dinero, ponen el sello y lo envían lejos. Maybe you drive home, Quizás tú conduces a tu casa and later on in the afternoon, y luego en la tarde, I wish I had that back. me gustaría tener ese paquete So de you go vuelta. back to the post Y office. vas a la oficina de correos. Say, I want that letter back. Quiero ese paquete de nuevo. It's gone. Ya se ha ido, lo hemos enviado. It's been sent away. Ya se ha enviado lejos. In my country, En mi you país, put this into a metal container called a Sí, mailbox. Mailbox. we have them here too. ¿Habéis visto esas cajas del correo donde metes los sobres y los envías? Once you put it in there, Una vez que lo pones allí and you change your mind, y cambias tu pensamiento and you try to get in that mailbox, y quieres meter la mano nuevamente en ese recipiente, it is a federal offense, and you go to prison if you mess with that mailbox. es un crimen y puedes ir a la prisión por eso. So again, the Greek word for forgiveness means to send away. La palabra griega para perdón significa enviar lejos. Forgiveness is the process of sending the person who hurt you and their sin over to the Lord Jesus. Perdón es enviar a la persona que te ha ofendido hacia el Señor Jesucristo y su ofensa. Con su Then you release them. y después los liberas. See, Jesus is the only one who is able to take all of our sins upon himself. Y Jesús es el único que es capaz de tomar todo nuestro pecado sobre sí mismo. And all of you know that. Y todos vosotros sabéis eso. See, God is a righteous judge. Dios es el juez justo. So he's going to receive the offender and the sin. Así que va a recibir la ofensa y el pecado. But what he wants us to do Pero lo que quiere que nosotros is hagamos please step aside es hacernos a un lado and let me administer the justice as due. y dejarle a él administrar la justicia que es necesaria. We won't go Romans 12:19. Es lo que dice Romanos 12:19. Do not take your own revenge, my No brethren. tomes la venganza en tus propias manos. Leave room for the anger of God. Dejar lugar a la ira de Dios. Stop right for a minute. Y vamos a detenernos un momento allí. Anger. Ira. You know, God is as angry at the person who hurt you as you are. ¿Sabías que Dios está tan airado con esa persona que te ofendió como tú lo estás? And some of you have been hurt very deeply in your life. Y quizás muchos de vosotros habéis sido heridos profundamente en You vuestra say, vida. God, where were you when I went through that? Y Dios, Carlos, Where were you when I went through that? y preguntas, ¿dónde estabas tú, Dios, cuando yo pasé por esto? My dad was an alcoholic. Mi papá era un alcohólico. I was raised in an alcoholic home. Yo crecí en una casa alcohólica. One day my dad walked away and never came back. Mi papá se fue y nunca volvió. My parents divorced. Mis padres se divorciaron. I was raised in a single parent home. Fui criado en la casa de un padre. I can compare stories with you if you want to. Y puedo comparar historias. Those are very deep hurts that took place. Son heridas que calaron muy profundamente. But you notice in here it says the anger. Pero aquí dice la ira. God is angry at what happened to you. Dios está irado y molesto por lo que te ocurrió. And then he goes on to say, Y luego dice, revenge is mine.
La venganza es mía. And that's only where we stop thinking. Y es ahí cuando dejamos de pensar. But the verse goes on. Pero el versículo continúa. I will repay. I will hurt them for what they have done to you. Pero dice la Biblia, yo pagaré, yo los voy a herir por lo que te han hecho. Notice God is just as angry at your offense as you are. Dios está justamente irado contra tu ofensa como tú lo estás. And He'll repay the offense for the person that hurt you. Y Él va a pagar la ofensa contra el que te ofendió. You know, Paul was at the end of his life. Pablo estaba al final de su vida. In his last email, he sent out, it was to Timothy. Y su última carta fue para Timoteo. He said, you know, Timothy, ¿Sabes, Timoteo? Alexander the coppersmith. ¿Algo? Alexander the coppersmith. Metal worker. Alejandro el Herrero. You know what he did? He hurt me very deeply. ¿Sabes lo que hizo? Él me hirió profundamente. You know, he shares that with Timothy. Y eso lo comparte él con Timoteo. Now he could say, I'm very bitter against him. Y pudo haber dicho, estoy muy amargado. And I'm con él. angry at God that He let this happen because I was serving you. Y pudo haber dicho, estoy hallado con Dios porque permitió que esto ocurriera si yo le estaba sirviendo a él. You know what Paul says? Pero ¿sabes lo que dice Pablo? The Lord will repay him for what he has done to me. El Señor le pagará por lo que me ha hecho. Why was Paul able to forgive Alexander, the metalworker, coppersmith? Pablo tuvo la habilidad de perdonar a Alejandro el Herrero, Not because Paul was spiritual. no porque Pablo era espiritual. He had reassurance in his heart. Él tenía la seguridad en su What corazón was done to him que lo que había sido hecho contra was él going to be paid for. iba a ser pagado o castigado. Now, normally I get the question, Muchas veces recibo la pregunta, that works for non-Christians. eso funciona para un no cristiano, What about Christians? pero ¿qué pasa con un cristiano? They're going to stand before God Yes. at the Bema Seat judgment. Ellos se van a enfrentar a Dios en el juicio, And at that judgment, y en ese juicio we'll give an account for what we've done in the flesh. vamos a rendir cuentas por lo que hayamos hecho en la carne, But the issue is not sin. pero el problema no es el pecado. The issue is rewards. El tema de ahí es la recompensa. And so there may be someone who accrued a lot of rewards, Puede ser alguien que haya acumulado mucha recompensa, but because of the evil they have done also, pero también por el mal que han hecho, rewards are taken away. la recompensa es quitada de ellos. Now there's no judgment. There's therefore now no judgment, and there's therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. No hay condenación alguna para aquellos que están en Cristo, So they're not going to be judged for sin, así que no somos juzgados por el pecado, but they're going to lose. pero van a perder See, most su recompensa. preaching and teaching is not clear. Mucho de la predicación y la enseñanza no es clara. My personal opinion, you don't lose your salvation, En mi opinión personal, tú no pierdes tu salvación, but you can lose your rewards. pero puedes perder tus recompensas. And that's why the Apostle Paul, Y por eso el apóstol he Pablo, says, I beat my body yo golpeo mi cuerpo because my body wants to sin, porque mi cuerpo quiere pecar, but I control it. pero yo lo controlo So I will not be disqualified para que no se me and descalifique experience that loss. y experimentar esa pérdida. De You la see, recompensa. basically there's two kinds of people. Hay dos tipos de personas básicamente. There's the keepers and the senders. Hay los the keepers, Keepers okay, los que and the senders. tienen, y los senders, ¿cuál? Sending Los que what? envían, okay, los que envían, los enviados. Is there a Spanish word for sender? No. Do you know a word for that? A person who sends away. Okay, una persona enviada. We got that. Okay. Now, a person who keeps them in their heart, Una persona que lo mantiene en su corazón. what the sad thing is, Lo triste es, there's two things they cannot do. hay dos cosas que no pueden hacer. Well, what are those two things? ¿Cuáles son esas dos cosas? Number one, La primera, they cannot express love. no pueden expresar amor. No one living with an angry person feels love. Nadie que vive con una persona irada se siente amada. Why? ¿Por qué? Because anger creates fear, Porque la ira produce temor and fear pushes out love. y el temor empuja fuera al amor. And we're also told Y también se nos dice that love can push out fear. que el amor puede echar fuera el temor. So it can work both ways. Así que puede funcionar de las dos maneras. So number one, they cannot express love. Así que los que lo guardan no pueden expresar amor. And you know the other sad part? ¿Y sabes cuál es la otra parte triste? A person who continues to keep
the anger, bitterness in their heart, la persona que sigue reteniendo su ira en su corazón, you're beginning to understand this as skilled people in forgiveness. y estáis comenzando a entender esto ahora como personas habilidosas en el perdón, You cannot receive love. no puedes recibir amor. An angry person never feels love. Una persona airada nunca se siente amada. And I'll tell you what, if a woman is married to an angry man, Y si una mujer está casada con un hombre airado, there's no way she's going to please him. no hay manera de que ella lo pueda hacer. She's not going to give enough sex to please him. Ella no le va a dar el sexo para contentarlo o para satisfacerlo, Because his heart has been locked down. porque su corazón está cerrado. So they cannot give love, they cannot receive No love. pueden dar amor, no pueden recibir amor. And that is very sad. Y eso es muy triste. Dr. Rubin, who's a medical doctor and psychiatrist, El doctor Rubin, que era un doctor y era también psiquiatra, he says repressed anger functions as a block to other feelings. la ira reprimida funciona como un bloqueo a otras emociones. So that a person who is angry and doesn't know or show it, very often cannot feel love or express love. Una persona que está airada muchas veces no puede dar amor ni recibir amor. You understand, biblical Christianity is good psychology. Bíblicamente el cristianismo es buena psicología. And then we have the keeper can still function, we talked about that. Y que lo retiene, aquel que retiene la ira, puede todavía funcionar. And then the vetted keeper, what is the sender? Si tenemos al que retiene la ira, ¿cuál es aquel que lo envía afuera? And we're just about done. Hang on. Ya vamos a terminar, esperen un momento. What is the sender? ¿Cuál es el que le envía? He understands the concept that the hurt he experienced must be punished. Ellos entienden que la ofensa y la herida deben ser castigadas, But in most societies, pero en muchas sociedades legal revenge or punishment is usually carried out in a prison or in a jail. una venganza legal se lleva a cabo en una prisión. And that is the location and environment for punishment. Y ese es el lugar donde se castiga. Well, in my mind, I needed an illustration. Y en mi mente yo necesito una ilustración. Since Jesus is responsible to take revenge on these people, since Jesus is responsible to take revenge on the evil people, La respuesta de Jesús para vengarse de la gente malvada I just picture that Jesus must have a jail somewhere. es que Cristo debe tener en mi mente, Cristo debe tener una cárcel en algún sitio. Now, that's just an analogy. Eso es solamente una We analogía. call it the Jesus jail. Lo llamamos la cárcel de Jesús. And many others have stolen that concept. Y muchas personas han robado ese concepto. 'Cause I like the concept myself. Porque me gusta ese concepto de la cárcel de Jesús. And what I told Fred, Y lo que le dije a Fred, I said, let's suppose you're a sheriff of a small town. You're a share. sheriff, a policeman of a small town. Well, Ok, tienes una parte en un pueblo pequeño. and you catch yourself a long-term prisoner. Y capturas a un criminal And you put him in your little jail. y lo pones en tu cárcel. You gotta watch him 24/7. Tienes que vigilarlo 24/7. Then you get a message from the Capitol. Y luego recibes un mensaje de la We capital built this new prison, que ahora han construido esta nueva prisión and all of you in small pueblos, y todos vosotros que estáis en las aldeas pequeñas you can send the prisoner and their conviction papers to us at the city, y puedes enviar a tu prisionero con los documentos de su ofensa and put them in our prison. y los puedes poner en la prisión de la ciudad But ahora. you gotta bring the criminal, Tienes que traer al criminal and you gotta bring the conviction y papers. tienes que traer A paper that has all the la convictions, sentencia, la sentencia. what they've done, Like, oh, not the sentence, but the charges, los cargos. Charges. Los cargos. charges, that's on there. Okay. La lista de cargos y al criminal, tienes que traerlos a la prisión de la ciudad ahora. Then I said to Fred, you got a choice. Y le dije a Fred, tienes una opción. You can keep your father in the prison of your own heart, Puedes mantener a tu padre en tu pequeña prisión en tu corazón. O puedes you can transfer your father over to the Lord Jesus, puedes transferirlo a la prisión de Jesús, put him in the Jesus jail, ponerlo en su cárcel and let Jesus punish him. y dejar que Jesús lo And he'll do a castigue. better job than you can. Él va a hacer un mejor trabajo de lo que tú puedes. Now, it's 2 hours of working with this guy. Y eso fue 2 horas de conversación con este When hombre. I told him another story, Cuando le dije otra historia, he turned off the couch, got on his knees,
cuando le terminamos la historia, él volteó, se arrodilló en el sofá and was ready to forgive his father. y finalmente perdonó a su padre. When he understood Cuando entendió forgiveness does not relieve the person from what they've done, que el perdón no es liberar a la persona de lo que ha hecho, but it transfers. sino transferirlo. And forgiveness is the process of sending away or transferring the person and the sin over to the Lord Jesus. Y el perdón es el proceso de transferir o enviar la ofensa y a la persona hacia el Señor Jesucristo. Remember I told you about Jenny? ¿Recuerdan lo que les dije acerca de Jenny? We were working with Jenny. Que estábamos trabajando con ella. She said, she asked if she could meet with Raquel, Linda, and me. Ella preguntó si podía reunirse con Raquel, con Linda y We conmigo. would be happy to. Y estábamos felices de hacerlo. So after all the family was taken care of, we went into a back room. Al final fuimos a un cuarto en la parte de atrás, una habitación. And I asked Jenny, please tell us your story. Le dije a Jenny, por favor, dinos tu historia. Don't fight off the emotions. No luches contra las If emociones. the emotions come up, Deja que las emociones salgan. please give them a voice. Por favor, darle una voz a tus emociones. Apparently she's never been able to do that. Y aparentemente hasta ese punto nunca había tenido la oportunidad de I hacerlo. said, tonight, God has given you permission to share your history and the emotions behind it. Y hoy Dios está dando la oportunidad de compartir tu historia y las emociones detrás de esa historia. And I kept urging her not to stop. Y le animaba a que no se detuviera. Let the emotions come up. Deja que las emociones So I salgan. say, terrific, tell me another thing. Tell me more. Dime más, dime más. And her story actually broke Linda's and my heart as we listened. Y su historia realmente rompió el corazón de Linda y el mío. It was a heart, she was able to have permission to share. Me dio permiso para compartir. She had permission to share. She had or you have permission. She had permission to Ella share. tuvo permiso para compartir su historia con nosotros. What did she say? ¿Y qué dijo? She says first of all, her parents never married. Sus padres nunca se casaron. They had children. Ellos vivieron juntos y tuvieron hijos. The home was not stable. La casa no era estable. The birth father was repeatedly unfaithful to her mom. El padre era continuamente infiel a la madre. And he produced 9 children from 5 different women. Y tuvo 9 niños con 5 mujeres diferentes. Then her mother had told her that your father never wanted her. Y le dijo que su padre nunca la quiso. Your dad wanted a boy, not a girl. Él quería un chico, no una chica. Remember I said anger gets transferred and acted out on other people? ¿Sabes? Como comenté al principio, que la ira se transfiere y afecta a otras personas. And I asked her twice when she told me this. She said her mother used to beat her and her brother with a rubber hose every day. Y le pregunté y ella dijo estas 2 veces que su madre, her mother or her father? Her mother. Her mother beat the sister and her brother every day. Que su madre les golpeaba todos los días a ella y a su hermano. And I said, you mean every day? She said, every day that I can remember. Y él le preguntó, ¿todos los días? Y ella dijo, todos los días desde que tengo memoria. Then she told us that she was raped by an uncle when she was 9. Y luego contó que fue violada por un tío cuando tenía 9 años. By another man when she was 16. Y violada nuevamente por otro hombre cuando And tenía she told her 16. mother and her mother would not believe her. Y él le dijo a su madre sobre esto y su madre no le creyó. She was drugged and raped at 10. Raped. Drugged and raped. Okay. Y fue drogada y violada nuevamente a la edad de 10 años. She was molested by other relatives. Fue tocada sexualmente por otros. She never had her mother's approval at all. Y nunca tuvo la aprobación de su madre. How in the world did you lead that woman in prayer? ¿Cómo guías a esa mujer en la oración? Rather than tell you how, I'm going to illustrate it. Yo no voy a decirte cómo, lo voy a ilustrar. Every one of us in this room, Alguien en esta habitación, at one time or another, alguna vez you've been hurt. ha sido herido. The fact that you're adults right here tell me you've been hurt sometime. El hecho de que seáis adultos los que estáis aquí me dice que en algún momento ha sido herido. And maybe for some of us right here tonight, Y quizás para algunos de nosotros esta noche, the emotions of that hurt, las emociones, the pain of that hurt, el dolor de esa herida has been pushed down for years. ha sido tapiado o pujado o ocultado por años. What if you gave yourself permission tonight? Y si esta noche te dieras permiso, Now this is going to be between you and God and nobody else. esto va a ser entre tú y Dios y nadie más. No one's going to know about this but you. Nadie va a saber acerca de esto, pero tú. If you would let your mind go back to those hurts Si tú dejaras que tu mente fuera otra vez a visitar esas memorias de esas heridas and feel the emotion behind those hurts, y que te permitas sentir esas emociones
de esas heridas. What I'd like to do as we come to a conclusion, Lo que quiero hacer a medida que nos acercamos a una conclusión, I'd like to I would like to give the same prayer for you to experience as I gave to Jenny. lo que quiero hacer es que experimentes esa misma oración que hice con Jenny. Before Jenny and I prayed, Antes de que Jenny y yo oráramos, I said, what I'd like you to do lo que quiero que hagas is just maybe when we go into a prayer time here, es cuando vayamos a nuestro tiempo de oración, picture your mom standing next to you. She can't touch you, she can't say anything. es que imagines a tu madre al lado de ti, ella no te puede tocar, no te puede hacer nada. We're laying down memory traces in the brain. Estamos haciendo es poniendo memorias en el cerebro. The Christian brain works the same way as a non-Christian brain. El cerebro cristiano funciona de la misma manera que el cerebro no cristiano. Then I want you to picture yourself either standing with the Lord Jesus or just sensing His presence. I don't care. Y quiero que te imagines estando cerca del Señor Jesús. And why are we going to Jesus? ¿Y por qué vamos a Because Jesús? He is the one who said, "Come to me." Porque Él es el que ha dicho, ven a mí. You who are weary and heavy down with so many issues in your Vosotros que life. estáis cargados y trabajados con muchos problemas. So we're going to go to Him. Así que vamos a ir a Él. So I'd like everyone else to bow our heads in our time of prayer. Quiero que cerremos nuestros ojos vamos a orar. If you don't want to, just be quiet while the other person does Y it. si no quieres hacerlo, simplemente mantente en silencio mientras lo haces. Quietly in your heart, not out loud. Quietly in your heart, but not out loud. En una quietud en tu corazón, no audiblemente, sino en tu corazón. You go before the Lord Jesus yourself. Vas a ir al Señor Jesús tú mismo And then just say, Lord Jesus, y le vas a decir, Señor Jesús, this is whoever who hurt you. esta es la persona que me ha herido. Before I transfer them over to you, Antes de que te los transfiera a ti, I want to tell you in their hearing what they did to me. quiero decirte a ti mientras ellos escuchan lo que me han hecho. Lord Jesus, when I was growing up, Señor Jesús, cuando crecía or an adult, o como un adulto, I'm going to tell you now what they did to me. y te digo ahora lo que ellos me hicieron, I'm going to take about 20 seconds, voy a darte 20 segundos. and in the prayer time, Y en este tiempo de oración, tell Jesus specifically. dile a Jesús específicamente. Don't defend it or explain it. No lo defiendas, no lo expliques, Just name solamente nómbralo. it. Just name what was done to you. Solo nombra lo que ha sido hecho contra ti. You're stating it to Jesus. Y se lo estás diciendo a Jesús You just take about 20 seconds. en 20 segundos. Be specific. Sé específico. Then say to the Lord Jesus, Y ahora dile al Señor Jesús, I realize it's your responsibility to punish them. yo reconozco que es tu responsabilidad castigarlos, But only because of your death on the cross. pero solo por tu muerte en la cruz. I ask you to grant them grace, mercy, and pardon that they do not deserve. Te pido que les des la gracia y el perdón que ellos no merecen. And I now send them and their sin over to you, Lord Jesus. Y ahora envío a ellos y a su pecado hacia ti, Señor Jesús. And I leave them with you. Y los dejo contigo And I say goodbye. y digo adiós. Then pray, Heavenly Father, Amado Dios, I acknowledge in my heart reconozco en mi corazón I cannot change history. que no puedo cambiar la historia, Right now, in the name of the Lord Jesus Christ, pero ahora en el nombre del Señor Jesucristo, break the power and control that history has had on me. rompe el control que la historia ha tenido sobre mí. If there's any generational curses that's coming down to me because of that, Si hay maldiciones relacionadas que están viniendo por esto, I confess that Jesus is my Lord and Savior. yo confieso que Jesús es mi Señor y Salvador. I just hold up His blood. Soy cruzado con su I sangre come against those curses and break them in Jesus' name. y que Cristo las rompe en su nombre.
And I now accept upon myself Y ahora acepto en mí the consequences las consecuencias that I'm having to live with and remember con las que tengo que vivir o recordar, in order con el fin de to prepare me para prepararme to help somebody else. para ayudar a otras personas. Because by your wounds we were healed. Porque por tus heridas hemos sido sanados By our wounds other people will be healed. y por nuestras heridas otros también lo serán. Thank you for what you're doing in my life. Gracias por lo que haces en mi vida. In Jesus' name. En el nombre de Cristo. Amen. Amén. My opinion, Mi opinión, that was the easy part. esa fue la parte fácil. Now the question is, La pregunta es, what do you do with the memories? ¿qué haces con los recuerdos And what do you do with the consequences? y qué haces con las consecuencias? I'm going to tell you that tomorrow morning. Te lo diremos mañana por la mañana. I want to thank you for being here Quiero today. darles las gracias por estar aquí esta noche. And I want to thank Eddie for the excellent job he has done tonight, okay? He just said, sorry for the mistakes. Number one, tomorrow I'm going to teach you never to use that word again. Ok, mañana me va a enseñar a no disculparme por los errores. And then, secondly, I'm going to teach you tomorrow, Y mañana le voy a enseñar we do not make mistakes. que no cometemos errores. What do you mean don't make mistakes? ¿Qué quiere decir con que no cometemos errores? No, we have learning activities. Tenemos actividades de aprendizaje. ¿Verdad? Amen.